Il mio far mio ma non si riesce a drillare Se non so chi non sale Sei un vecchio maiale Se non so chi non sale E nel quattro che pare Dentro quella vagina L'uccello dal matto Non ci può stare Se non so chi non sale Sei un vecchio maiale Se non so chi non sale Ma non so come abbiamo finito Nel navigatore però Nello schermo del navigatore sono reddito Però non so dove arriviamo Se ripetono la storia dell'onda Divisa è una città Mezzo clicco l'autorizzante Ma poi passiamo sul navigatore Vediamo se ce li mettiamo Sì arriviamo a Piazzura e rientriamo Un'accigliata Ma sì ma che cazzo che ti arrivi Ma sono un bacio latino Un grande amante Ma sono una pericante Ma dovremmo stare a guardare la donna Che si calava le buttande E adesso non ti auguro, ma non trattarvi così Io se vuoi ti aiuto, ma mi serve un'ampeggiante F***, lo facciamo anche lui e mi ha un cagò la tasta qua Oh Cristo, dove sta andando? No, F***, era sbagliata, era quella là, tabu Sì, perché questa ci sta portando fuori totalmente, era quella là La gloriosa cappella Ma stiamo andando a sua carcaravola ora Lì no, ma ci sono strade Io taglierei qua nel campo Però è finita la pista civile Io taglierei dentro di qua, magari riusciamo a figliare l'altra No E dobbiamo riscendere giù noi Prova a tagliarne il campo, poi vedremo L'altra strada E dentro l'albero c'è attraverso la strada Ok, qua gira a sinistra E abbiamo ripreso la strada Per me è tutto così fino a Piazzacolo F***, ma che va a far spiegare un motore? Chissà F***, ma che va a far spiegare un motore? Mi sento tutte le cose qui da Piazzuno Ah, la troia Mi sento più a Piazzuno F***, fermati Vai, Nora, non corre, la mattina di Piazzuno C'è Ah, la tua tua tutela Cerca da essere uno stronzo Un amante E diventa la testa Ma tagliare questa cosa Non possiamo rischiare Dove andiamo? E allora si vedrai che tammerà E allora si vedrai che tammerà Si, la strada è giusta E ora si vedrai te la nam Poi vediamo in Piazzuna Poi ci andiamo E poi andiamo a Poi vediamo la nuova deviazione ma avanti ancora un po' di chiodo qua il rosino veniva però con il caronte figa la mancia a spingere non esistono leggi d'amore basta essere quello che sa ma vai c'è su una piccana non mi ha vuol dire che è una donna che è in cerca di te figa qua c'è il quadro guarda va c'è il quadro non è un quadro via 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 No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no.